Unkosikazi Zukiswa Rantho uxelele le komishoni kaJaji Zondo ukuba ukuphuma kwezityholo ezimalunga nokungenelela kosapho lakwaGupta kwimiba yasekarhulumenteni equka ukutyunjwa kwabaphathiswa nokurhwaphilizo kumaqumrhu karhulumente, ikomiti ejongene namaqumrhu karhulumente epalamente awayengusihlalo wayo zange ithatha amanyathelo kwangoko okuphanda ezityholo nanjengoko yayisenenkqubo emisiweyo yonyaka kwaye yayingenamfutho wokuphanda ezityholo. I agree that the committee did not do its best to follow up on the allegations that were on the public domain, because we had a program that we have set up that we will follow towards the procedures of Parliament as per Parliament proceedings. So allegations that really come up, we did not follow them. Usihlalo le komishoni uJaji Zondo ubuze elingqina ukuba ingabi isizathu sorhuqinyawo kwale komiti ekuphandeni ezityholo ayikukuba amalungu ANC awayekule komiti nawayisisininzi wayekhusela abaphathiswa namagosa athile ngamalunga lombutho, kodwa unkosikazi Rantho uthi esona sizathu sokuthatha isigqibo sokuphanda ezityholo ngo-2017 nangona ezinye zazo zivele ngo-2015 yayikukuba babengenabungqina buphathekayo, kodwa emva kokuphuma kwengxelo yomkhuseli woluntu le komiti yazinika inqwalasela ezityholo. Were members of the committee who were from opposition parties trying to do proper oversight in the committee, but because they were in the minority, they did not succeed? Or was the position that everybody in the committee just didn't have the appetite, to say the least, to follow up on these allegations? Even if there were allegations that the opposition party would come with in the committee meeting, they will just present or just say that there are such allegations in front of the minister, in front of the DG, in front of the whole executive, maybe of the entity or the department. Le komishoni saqhuba